Mohge ocean video kaisa mane katar music video khaijani bagui practice khailai tongnai mane dance practice ge iko nayok ingkhe to hermi ingkhe nayok ingkhe norok bwskango nuknai tak sayako iko amo no practice khailai tongnai mane amo din salsa bo khopjakya do horo simi srapsa adha ghonta practice khairika emni khe o video khe to upload to mane music video to upload wngya kho Datino ongnai 8 tarik koyekdin 10 tarik swkang no ongthotok hingkhe afuru Nugwi manai norok hingkhe chwng shoot khainani bagui ongkholai jotono iko nahadi gari o langa rok jotono manui dajak location wngkha hingkhe ManNai paisingo iko lama rok naithok naithok amo si swkang o jaga guiding tongo hinui thamase guiding si kwrwi kha guiding ni shoot nana naibela hingkhe amo se guiding si kwrwi kha hingkhe gana gini guiding de mano hinui naitugui thangkha sogui kha wang bolong kuthuk hini kuthuk sini kuthuk o sogui kha o buphang je naithoka hingkhe iko sogui kha finally guiding kaisa mankha oro guiding kwngma tongmani naha nobar phai joto bai thangbai kha adino aswkai tungkha o bapre bap hingkhe aro sogui srapsa rest khailai iko decoration khai tongo hingkhe bwtui bwtui khe act khainani amo rok swrwnglai tonglaio pura funuk maya satung jora aswkai hoi wngkha tasajak pura sori rok se kwlui tongbaisio guiding bisingni najara hingkhe kuch star ha hingkhe angkha tabuk guiding bisingo rest khai tongo guiding bisingo nobar bo phaiya nobar guiding phano omo pura kuchuk gobula nobar phaipano kom besta hingkhe shoot hingkhe chengui no tongkha angkhe bisingo habui tongkha ta fataro nobar bo phaiya okong kok fataro bo kono kok bisingo bo kono kok fataro satung mama wngkha ba bisingo habui tongkha ta iko nayok ang no side o bwskang jora naidini iko nayok khai art dong hingkhe jagalai onek no naithokbai mani jaga ekdom peaceful si hingkhe haifano tungo nobar kom phaio ta ba sal thangrwrwk nahagadi view aswk khe naithoka ba naithotok haifano nobar phaikha tebo tongthotok wngkhamu ta pura salni komosi biryani si pura hor thugui thango hor thugui hingkhe uko nogo shoot khainani do hingkhe current rok tabuk phano thik khaijak hingkhe tal pillar oro naithotok ongtongo hingkhe ba lama kinaro no shoot nalaiyano hinui mane kisa practice rok khai tongo ta hingkhe parani borok rok phaibai khe kwbangma movie choli tong hinbla hinui swnglai phailai wngkha iko orono hinui saka tango haikhe 1 shot 2 shot 3 shot namang no hor kalaikha hingkhe o jaga ni shoot to paibaikha hingkhe naidi nokshi kwbangma pura nana muchungmani ang tubuna muchungma ta finally 9 ta 10 ta rok tam tongo afuru hingkhe afuru light rok akhorok thik khaibai shoot chenglai nukha na parani borok rok kwbangma phainai tongpaikha hingkhe iko chenglai tonglai jagokha ta shoot pura koitoi tango saiman 12 ta kakha 12 ta ancherai pangsini na amchu hor rok khaioi ma khaigo je nogo phainai muchungmani ang hor ungsukha horni 12 ta ang nogo sokbai mani 1 ta o sokbai 1 ta o.